Ekj sie nu met Alwin Niefeld hia un jo, wie wellen grabaciones moaken, Videograbaciones, daut woa jie dan noch seenen, woo daut jemoakt woat. Oba ekj mucht dan froagen, doch, kaunst du die eemol kort een bät väastalen, von wua best du un wua best du nu? Jo, daut es een Väarajcht, hia eemol to räden. Alwin Niefeld, mien Nomen. Wan dee froagen, von wua ekj sie, saj ekj von meist aulewäajen. Ekj sie een Menno, Oosterwäakj oppjewossen, dicht bie Loma Plata, dan aul jebuaren, lota opp 81, väle Joaren, Kilomeeta 81 bie de Leprastation, dan lota San Lorenzo un dan dicht bie Asunción, 10 Joa un momentan nu aul 14 Joa en Asunción. Aus Gemeindeleita oabeid wie. Un dan aun de Rejierunk uk met Väadräj un Seelsorge, waut dan väle Fäll ut de Rejierunk un privat komen dan. Gemeindeleitung, oba daut es nich Plautdietsch. Wie sent em spaunischen Bereich, aulsoo komen foaken uk no de Plautdietsche, oba wie doonen bloos met spaunische Menschen oabeiden auljemein aun onse Jemeent. Un wie haben eene Famielje met miene Fru, dree Kjinja uk. Un woo deit et en de Jemeent? Woo, wan du doa lenjre Tiet hast, es dee jewossen, es doa crecimiento en Paraguay, ooda es daut en Asunción selfst ooda besied? Okay, daut es momentan eene schwoare Froag to beauntwuaden, saj ekj emma, Froag, aus wie wausen ooda nich, daut weet ekj momentan nich, wiels wie hauden gooden Wachstum, dan kjeem de Pandemie, dan wia aules rauf, dan wia wie dan 20 en een Gottesdeenst, daut wieren dree Gottesdeensten. Momentan haben wie wada väl Menschen, wie haben gooden Wachstum, nu eene Grupp von onjefäa 20 Täuflinje, waut wie haben. Un dan haben wie twee Tochtergemeinden. Eene es en Limpio, eene es en Luque. Soo, dee haben uk Tauffast dit Joa beid noch. Un soo es momentan een sea gooden Wachstum. Bloos ekj saj daut deswäajen, wiels daut aula raufjekomen wia, soo. Oba wie haben jieda Sindach, ooda jieda Wäakj niee Menschen. Un Seelsorge uk, sent jieda Wäakj ziemlich väl fresche Fäll un sea, sea väl Nofroag. Aulsoo, daut sent emma fresche Numma Froagen, wanea kaun ekj räden? Dee haben mie de Numma jeschekjt, wanea kaun ekj verbiekomen, ekj mott räden komen. Woo kjemt daut, daut du leewa Spaunisch west aus Plautdietsch? Na jo, Gott haft je veschiedne Ideeen. Ekj sie linksch, ekj doo manche Sachen een bät aundasch, oba von sea junk hab ekj dän Roop jehaut, en de spaunische Welt to gonen. Ekj vestunt daut soo, daut Gott mie buta de Kolonie wull haben, soo. Waut fa mie kompliziert wia, un wiels Werkjlichkjeit wull ekj met Vee oabeiden, nich met Menschen. Un aus ekj dan to sajen kunn, daut daut nich wudd met Vee sennen, sonda met Menschen, dan definieren, auf daut hia wudd sennen em Utlaunt en de Kolonie buta. Un ekj feeld daut kloa, daut daut fa daut paraguaysche Volkj wia. Un ekj feel mie vondoag dän Dach sea jlekjlich, daut ekj daut unja daut spaunische Volkj doonen kaun. Un soo denkj ekj, wie sent momentan auljemein wada em grooten, daut es een groota Hunga, een grootet Velangen wada mea to lieren. Okay, un du hast, weet nich, auf du daut hast ooda wäa aundra, een Programm em Fernsehen jemoakt, Oase der Seele nant sikj daut. Woo es et doatoo jekomen? Na jo, wie hauden mol, wie wie mank Caminacibal 10 Joa eene Jemeent, un de Jemeent haud wie Oase jenant dan. Eene Oase, daut wia dan, daut haud wie dit gaunze oppjebut, daut no waut daut Oase wia, aulsoo O, en Spaunisch es oración, un A fa amor, un soo daut wieda, aulsoo Liebe. Un de Buakstowen no, un dan, daut sent soo väle Menschen, waut twei sent en de Seel, waut doa deep bennen kaput sent, waut väle Sachen nich doonen kjennen em Läwen, wiels see sikj twei feelen. Un dan wia daut soo scheen, ekj haud perseenlich daut Väarajcht uk en de Wüste to sennen, en Ägipten un en Israel. Soo, waut eene Oase bediet, daut eefach, daut wie doa uk en eene Welt, wua väl draun es, eene Oase bilden derch de Programme fa de Wüste, dee väle Menschen en de Seel läwen. Un dan daut, daut saul nich een relijeesen Nomen haben. Aulsoo mien Publikum auljemein sent Menschen, waut nich sea goot Gott kjanen, ooda waut fresch sent, waut nich Kjoakjmenschen sent. Un deswäajen een Programm, waut doaropp zielen deit, waut nich een relijeesen Spruch haud aum Aunfank. Un daut woat dan em Fernsehen utjestrolt un uk aus Audio jemoakt, om bloos horchen, jo, nich kjikjen. Oba du deetst dan uk noch en Plautdietsch. Jo, wie haben daut dan aunjefongen, daut sent nu, jleew ekj, 12 Joa trigj, waut daut ieeschte Mol wia. Ieescht em Fernsehen, dan em YouTube un dan nohäa lota haben wie daut dan met Audios aunjefongen, waut aun de Pandemie sea jewossen haft. Momentan bie onjefäa 2000, bie äwa 2000 Menschen, waut daut em Audio kjrieen, emma en 12, 13 Lenda. Un soo eenfach de Menschen erreichen gaunz kort Botschaften tweschen 3 un 5 Minuten. De Menschen doa erreichen, wua dee sent, opp eene Oat un Wies, daut eemol aundasch to doonen. Wäajens sea väle Menschen, ooda ekj bän eena, dee uk soogoa Atheisten, dee, ooda manche, dee han Angst, wudden Gott aul jleewen, oba dee wellen nuscht met Kjoakj to doonen han. Un soo aus dee eene Fru dan sajcht, eemol em Fernsehen, see roopt mie aun no een Program, dan sajcht see: "Ekj sie soo dankboa fa daut Program. Mien Maun, dee well opp kjeen Priesta hieren, mien Maun well opp kjeen Pastor hieren, niemols. Oba wan dit Program em Tele es, dan mott aules stell sennen un dan darf sikj kjeene Sach bewäajen, dan blift hee doa stonen un daut well hee kjikjen, doa darf nuscht veloaren gonen, kjeen Program darf veloaren gonen." Un daut es fa mie eene Herausforderung, krakjt soone Menschen to erreichen, dee nich aundasch weeten, wua een Pastor han. Un daut opp dee Oat to wiesen, daut daut fa Menschen es, daut sea eenfach fa sikj to moaken. Em Audios, uk em Tele. Jo, un dan deed see daut aul uk, dan kjeem de Nofroag wäajen Plautdietsch. Jo, dan kjeem daut en Plautdietsch, de Nofroag, un dan hab wie daut dan jedonen, Plautdietsch, ieescht fa Tele un dan nohäa fa Audios uk. Un soo, daut wie daut sea jieren dan daut uk, obzwoa daut nich mien ieeschte Bereich wia, oba sea jieren dan daut aun de Welt veschekjen, jo. Un wua nemst du dee Kortbotschaften aula häa? Komen dee die bloos soo aun Jedanken aun? Na, daut es nich soo gaunz eenfach. Aum Aunfank, jo, miene Kjinja wullen kjlien eenlich emma, daut ekj sull Jeschichten vetalen, daut ekj mie dee utdenkjen sull. Oba foaken well ekj weeten, auf daut soo wia ooda nich. Oba daut es eene Sach, väle Menschen schekjen mie too, un dee han mie Bieekja jeschonken, oba vondoag dän Dach doo ekj em Internet väl sieekjen, wan daut leichta es, toom aufkopieren. Oba toom, un ekj sie enjeworden, sent soo väle Sieden, dee han emma deeselwje Jeschicht. 20, 30 Sieden, deeselwje Jeschicht. Un daut es nich leicht. Toom Biespel, vondoag dän Dach, toom eene Jeschicht präsentieren, hab ekj normal tweschen 10 ooda 15 jekjikjt. Aulsoo, wan ekj mien 30 Stekj kjikj, un dee Schnitt läs ekj onjefäa tweschen 400 bat 500 kjliene Jeschichten de Moonat emma. Oba daut es väl Oabeit un väl, väl Tiet. Soo, wie wellen nu vondoag hia gravieren. Un daut woa jie bestemt uk een bät seenen, woo wie daut doonen un woo daut oppjestalt woat. Wellen daut wada een bät aula aum Rollen brinjen. Ha jie een eejnen Kanol, du ooda june Jemeent? Okay, wie han aus Jemeent, daut heet Emanuel Dios con Nosotros, een Kanol. Un dan es uk Alwin Niefeld. Dise sent em Gemeindekanol, de YouTube sent en Spaunisch doa, doa sent uk en Dietsch waut. Dee kaun maun derchkjikjen. Dan uk RSCC kaun maun uk de eldre em YouTube-Kanol kjikjen von Dietsch un uk von Spaunisch, beides doa. Un mienen haft noch mau sea weinich mea Privatsachen bie un soo waut. Soo, dise woaren dan nu oba uk, un ekj jleew met Werner Hiebert schaufst du uk toop, jo, dee haft uk een Kanol, oba dee es em IPTV bloos, jo, to seenen. Un jo, ekj woa dee dan uk woarschienlich opp mien Kanol haben. Un soo, waut wurscht du de Tookjikjasch noch toolatst fa Oase der Seele wenschen, sajen? Daut jeft väle Menschen, dee oabeiden om to äten un dee äten om to oabeiden. Un waut läfst du wieda? Na jo, weet nich, daut es soo schwoa, aula, ekj hab nich Tiet toom äwalajen. Un daut jeft väle Menschen, dee läwen soo bettalich oam, daut eensje waut dee han es Jelt. Dee brucken eens waut rikjret. Dee brucken een Schauz aun äare Seel. Un Gott mucht, daut doa bennen Fräd es. Un ekj weet daut von mie, woo wichtich daut es, disen Fräd to haben, dee ekj emma nich haud. Un vondoag dän Dach disen deepen Fräd, dee en mien Hoat es. Un daut wensch ekj jiedrem. Un wäa disen Fräd nich haft en sien Hoat, dee sieekjt. Wie sent ons sea foaken väl to schod aus Minister, wua sieekjen gonen. Ekj well je miene Sachen nich met wäm derchräden. Waut kjemmat de aundre daut? Ekj mott mie selfst weeten un ekj mott doa derchfechten. Oba daut es kjeen biblischet Konzept, daut es een egoistisch, daut es een ekjbeduchtet Konzept. Jieda brukt Help. Un wan et mol schwoa es en de Seel, hab kjeene Angst, met Menschen to räden, dee halpen. Nich wäajens de aundra mea weet, sonda foaken bloos wäajens dee met die bäden kaun un eenfach: Scheen, ekj hab die toojehorcht, danke fa daut Vetalen. Un eenfach nich auleen de Sorjen moaken, sonda met aundre deelen un met Gott wieda deelen. Dankscheen, Alwin, fa dise Informationen un mootmoakende Wieed. Un ekj wensch, daut dise Programme uk wieda dan toom Säajen sent. Een Maun, dee von de Oabeit kjemt no Hus, es dicht bie Tus, dan sajcht hee to sien Oabeitskumpel, waut see toop reisen: "Dee", sajcht, "ekj hab miene Schlätels opp de Oabeitsstäd lijen jeloten, de Husschlätels, woo saul ekj nu nenn?" De aundra, dee waut siene Idee haud, sajcht: "Kaunst du nich Enjlisch?" "Na, nä, daut kaun ekj, oba waut haft daut met miene Husschlätels to doonen? Wie räden nu äwa Husschlätels. Waut haft daut doamet to doonen?" Un dan sajcht de aundra: "Na, ekj hab mol jehieet, daut Enjlisch moakt die väl Däaren op. Opp soo woat daut em Bereich von Oabeit, aundre Sachen rät, oba Enjlisch moakt die väl Däaren op, wan du Enjlisch kaunst." Oba en disem Faul haud däm sien Enjlisch nuscht met daut to doonen, daut Problem, waut hee haud. Un daut jeft je emma wada, waut soone komische Ideeen han, waut nich krakjt doa han paussen. Oba en Werkjlichkjeit, daut jeft Sproaken, waut väl Däaren opmoaken, nich de Däaren von de Hiesa, sonda de Däaren von de Hoaten von de Menschen. Un dee Sproak es nich Enjlisch ooda Spaunisch ooda Dietsch, dee Sproak es eene Sproak vom Hoat. En de Bibel rät ons dise Sproak toom Biespel en Efeesa Kapitel 4, Varsch 32, rät ons dise Sproak aun. Dee sajcht dit: "Siet eena to däm aundren frintlich, herzlich un vejäft eena däm aundren, soo aus Gott junt en Christus vejäwen deed." Eena to däm aundren frintlich sennen, herzlich sennen, däm Näakjsten vezeien, soo aus Gott vezeien deed, daut es daut Modell. Soo, daut es dee Sproak, waut de Bibel von rät, waut Hoaten opmoaken deit. Soo, es dee Sproak, waut, kaunst du dise Sproak? Jeft Menschen, dee kjennen väle Sproaken, oba dee kjennen nich de Sproak vom Hoat. Un jieda jeft daut, waut em Hoat haft. Un daut Wichtichste es, daut daut deep em Hoat endret. Un wan du dise Liebessproak hast, noch nich hast. Eenje han de Liebessproak toom Biespel en jewesse Bereiche. En de Öffentlichkjeit, jo, doa kaun ekj fein räden, oba tus nich. Dee han tus kjeene Liebessproak. Ooda eenje han dee noch nich. Dee kaunst du niemols doll moaken, wiels dee emma doll sent, von väaren aun. Emma aunjenarrt sent dee. Oba hia rät de Bibel von, wie sellen frintlich sennen, eena däm aundren, wie sellen herzlich sennen. Von doa deep bennen saul daut Gaunze komen. Un wan die doa fält, eent, twee sajen, dit Läwen wudd doch soo leicht sennen, wan et däm nich opp de Welt gauf. Janen. Un daut es eene goode Oat to praktizieren. Gott, ekj kaun am nich vezeien. Ekj kaun disem Mensch, mucht ekj nich mea seenen. Oba wan du mie vezeid hast, soo woa ekj däm uk vezeien. Un ekj kaun daut von mie nich jäwen, oba du woascht mie halpen, dit to jäwen. Waut es de Sproak, waut du aum basten kaunst? Kaunst du dise Sproak von de Leew, von dise Leew, waut et en disem Tekst sajcht, hast du dee jelieet? Wan nich, dan fang eene niee Aunjewanheit aun, fang dien Charakta wieda doaraun to bilden, daut de Mensch sajcht, daut jeit am scheen met däm vehaundlen. Daut jeit eejentlich scheen met däm to räden. Daut funktioniet goot un doaderch kaunst du aundre Menschen äare Hoaten opmoaken, doaderch eene Oase aun de aundre äare Seel to bilden un aun diene Seel uk.